Iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, 3 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Para sa bano na kabloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to, tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Piling Pasko'y nagana, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Ibig ng Pasko'y Alright, marahil na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programang Tingog din Barangay. Morning edition, aldaw na po tabi kita kunyanin Lunes, December 18, 2023. 1FM 88.3 sa Birikangkan Sendong mga radyo kunyan na. Simulcast over DWRL, Radyo Pilipino Legazpi. And siyempre duman sa satuya ng mga kababayan na nakantabay ngunyan na pagkaaga sa satuyang programa 1080 DWRL, Radyo Pilipino Legazpi Facebook page. sigla ang lahat, wala
Sa satuya ng mga paraantabay, jeepney drivers on the road. Sa Gabos na mga nagbe-birthday ngonyan, marahay na pagkaaga po, happy birthday sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian, get well soon. Asin po tabi sa Gabos na mga empleyados, gobyerno man o pribado. Kumusta na po tabi kita, nakareceive na kamo kansendong 13 months pay with bonus. 13 month pay with bonus. Si Norris Mingoy gayod nakareceive na kan sa iyang 13 month pay tapos bonus. Ano Norris? Norris Mingoy. Sa kuyang amigo. Ayos. Wala pa eh. Wala pa. Wala pa. Ngonya na si Mana, rimati na yan Norris. Rimati na yan ngonya na si Mana. Pasko na baga sa ano pamangkaan sa Sabado, tapos na alaban. Sa Martes pa. Sa Martes pa na. Saga. Saga. Petsa na ha. Basta ang importante, moog makita ngonyan. Na Pasko. Moog mo nanggad. Si Norris, permitting moog mo si Norris. Kaya, daman sa mga kababayan niya to na nakatutok ngonyan, parang naiban sa kuyang boses ngonyan na. Naiban sa kuyang boses. Di man? Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya? Timplado lang kayo kan sa console. So timplado lang kan console gayod. Parang naiba sa kuyang boses digdi pagabot sa ano yan? Ano ba yan? Yung headphone ko. Headphone. Paki kuan daw. Yaon si John, importante kaya maka di akong load ngon yan. Ayo, ika, kuan ka na? Paki-load daw ako ta. Importante bata may bagyo. Bata may bagyo ngon yan, paki kuan daw tabi dare. Makuha ta lamang sa pag-asa. Da akong load eh. Naka-check up ako. Kan nag-load ako last kan Friday pa. Kasod hindi ko na bang kaipuhan so load o kaya dahil na ako noon na nag-load. Makatipid lamang. Anyway, ano po ang satuya na bagay istorya ko dyan na pagkaaga, pirang retailers din Noche Buena product sa Bicol, nagbebenta nin mas sa baba sa price guide. Ayos. Bahala daw kamo. Dakulang parte kang Bisaya sa Sinmenda daw, signal number 1 sa Bagyong Kabayan. Ayan po Then pagurulayan taman po tabi so iba pa na mga issues ngunyan. Irene Antiquirel yung bit. Good morning. Nakanta ba yung ngunyan si ano yan? Si Mrs. Okay. Nakanta ba sa radio tapos akuan? Ayos na yan. Anyway, kasod maali man ako dyan sa Isto Domingo Albayta. Inatud ko man so sa kuyang aki kasod ma. Inatud ko man bakasyon na baga. O at least makapag puro bakasyon man lamang, makapag-relax man lamang po siya. Duman sa kuan after kan sarong semester. Sarong semestre po tabi na nagkakaturog nin lawat na. Siyempre, kay puhan mong mag-adal, tangani na makaukod ka. Tabako karaw-karawan tuition fee. Sabi sa kuya kanaki ko. Sabi sa kuya kanaki ko. Ako ngaya, maadal ngayanin, maringon yan. Bata ngaya mahalo ng tuition mo ngaya, daddy. Sabi ko, pag nai ka pa dyan, ang papuroton sa imo TESDA. Sa TESDA libre. TESDA. Para kuskus din ko tapos ano itong course? Para kuskus din ko tapos ano pa? May mga course pang ko ano. Diyan sa TESDA, nag-abo sa engineering, nag-abo sa chemical engineering, nag-nursing. Sa nursing, okay na. Kaya lang,
medyo madugo ang laban sa nursing. Nakatapos na din sa wrong sem, ang preparasyon naman, so susunod na semestre. Yan ang laban. Ano? Yan laban. Susunod na semestre. Medyo buro-barato pa ng date kayo, mga 30,000 na di. 30,000. Sa next year capping, next year po tabi capping, 50,000. Ay, nako. 53,000 eh. 53,000. Malangkaw pa gayud nga ni. Di ko aram. Sana Lord. Ara baba. Di ba le? Di ba le? Sa bagay, yun naman talaga yan eh. Next year talagang medyo sabi ko ani sunday po tabi, madugong laban. Sa baga taga barangay kan Istansa po, good morning si Kit Ate. Pero meaning naka-suporta po sa satuyang programa. Nasuporta po tabi sa satuyang programa. Alright, ano po ang satuya na mga istorya ko niyan? Pagurulayan taman po ining mamili na good morning po. Pagurulayan ta po tabi ining nangyaring ano ba yon? Election po sa Liga ng mga Barangay Giraray. Eleksyon sa Liga ng mga Barangay Giraray. So basta sumanga nakaantabay po tabi sa tuya ko niyan, pakikuha na lang ta baka kung may pondo ako sa Biyernes. Sa Biyernes sa Biyernes pizza 22. Kung igwa kitang kwarta sa Biyernes. Kung igwa kitang kwarta sa Biyernes, maglulod man ako. Sa Biyernes yan, sa Biyernes ha. Bata Sabado, di off ako. Ay, di off man sa kuya. Live na akong Sabado eh. Nakalib po tabi akong Sabado. Day ako digdi sa 1FM. Para ako digdi sa 1FM. Iya po, Sabado. Kaya, sa Biyernes, kung nakarantabay ka mo po tabi, lalo na sa maki-try na lang na tangani na makapag tao man kita maski dit na load. Dit sana. So kaya ko lang. Pag di ko kaya, paano yan? Paano yan pag di ko kaya? Man ki problema baga. Diba? 18 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Digdi po sa entirong Pilipinas, hindi po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo ngonya na pagkaboring. Siring kan dati, sudati sana. Siring niya kan dati, sudati sana. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay. Ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Pasko darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Sa Pasko darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong Sige, so diro-diretso kita digdi. So ibang mga issue po dyan na 6:30 after kansatuya na mga commercial. So dakulon pati yan. Dakulon pati yan. Dakulon iyan. At yan, pag urulayan ta po tabi, so iba-ibang mga kwanta. Ngunyang kaya medyo alanganin eh. I-try tango na yung Pag-asa. Kasi yung Bagyong Kabayan, nasa area kan Mindanao, no? Area kan Mindanao yung Bagyong Kabayan, Visayas and Mindanao. Kaya baga mauran-uran, bata kasubago, pagali ko duman sarong, mauran, kay puan mo talaga na mag-raincoat kay. Kaya puan mong mag-raincoat. Maliputon pati. Sobra so lipot kasubago. Grabe so lipot kasubago. Naka-raincoat na kita. Naka-raincoat na kita po tabi.
ano yan, nagtataros pa sa satuya na naka-jacket na ako, nagtataros pa po tabi. Grabe talaga. Kaso bagong aga ha. Then, pero iringonin do po sa mga inagihang kong simbahan, piran apat na simbahan. Ay tulo, ay apat. Na simbahan po from Anislag down to Daraga, tapos po tabi digdi sa May Albay Cathedral, tapos digdi sa Rawis. Dakol ka ipalan anom. Pano eh. Pano po tabi yung ano yan, yung satuya po tabing ano ini? Yung satuya po tabing mga simbahan ngonyan. Maski mauran maski mauran. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Sa ibang bansa'y di mo makikita. Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi na nais malayo. Paskong Pinoy pa rin sa atin. Alright, alat ko nata ilingon tangon na kon may kuha na ini. May load na. Pinakisuyo ko lang po so sa kuyang load. Ilingon tangon na. Forever kita mag kuha yan, medyo alanganin kita. Okay, madali lang ha. Ano man na cellphone na ini, ibarabad ko ini. Medyo makuhanan sa tuyang cellphone. Wala pa? Wala pa? Wala pa load? I-try tagiraray ha. Ngani na maraman ta na ini. Wala pa load? Wala pa load. Mamaya na. Okay? Iguana kita nin 23 minutos po makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas, salat ko nata, wala pa talaga eh. Bata medyo nag-uro-alanganin ining kuhan. Ano ini? Katalaga Norris. Good DM. Sabi ni Norris, tawi daw ka. Buwa ka. Simpangon ko na si Norris ha. Ang importante Norris ngon yan. So, ano yan? Tama Pasko na baga. Ano ini? Sige. Alat ko na ha. Mga commercial na lugod ko na ako. Tangan na day kita pa ulang. Basta po, taon-taon, pagurulayan taining so nangyari sa Legazpi ha. Nangyari sa Legazpi. Tapos, ano ang posibleng maging implikasyon kay ini sa 2025 election. Iya po. Tapos, siguro, napapanahon na po tabi ko niya na
napapanahon ngon yan siguro na magbarakli na kita. Magbarakli na po tabi kita. So mga gibota po tabi na di pwede lalo na sa satuya ng mga leader siguro. Duman sa mga leaders. Siguro bago hunta na po ang sistema tangon yan. Okay? Kay po hanta po ang tao sa mga barangay. Okay? Dali Nilisan ako kung mawawala ka. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Laom ko nunya nakapaskuhan, mapuno kita ki kaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Ligtas Christmas mula sa DOH. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. This is Herbie Aguas, the Regional Director of Department of Tourism, Region 5. For Filipinos, Christmas is always the best time to spend with family and loved ones. People have known that Philippines has the longest Christmas celebration, starting with the Burr month. This time of the year, it is best to go home and enjoy the holidays or visit tourist destinations and make your December itinerary into a reality. Philippines has a lot to offer, and Bicol region has greater tourism opportunities for you to check out. Lagos po kamo sa Bicol, ready po kami sa Indo. Salamat and Merry Christmas and Happy New Year. na nasa tahaw kitanin kadipisilan, kaipuhan nga to ang masasandigan. Masasandigan na magtataonin kusog asin giya sa satong oro aldaw na pagkabuhay. Kung kaya, iniimbitaran kita na magdangog sa novena ni inanin danay na pagtabang. Tuyong aldaw na Miyerkules, alas 4 min hapon, direktamente sa Redemptor Shrine, Gugon, Legazpi City. Namungutang kita kan mahal na ina, magrami kita asin mamidi sa iya. Pasalamatan ta po ang sabuya ng mga sponsors pa sa Novena to our Mother of Perpetual Health. Pasalamatan ta sinda Honorable Vince Baltasar III, Board Member 2nd District of Albay, Dr. Pedro Marciliano III and Family, Bicol College, Daragalbay, Miss Miriam Loques, Bicol College, Daragalbay, Honorable Rolly Rosal, Board Member 2nd District, Province of Albay.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 35 lampas an alas 6.
Sarong mapagpalang aldaw sa inyo, gabos. Ako po si Alfred de los Santos, kan-an probinsyano party list. Minamaot ko po ang bilog na pusong kaugmahan, kasing katuninungan sa indong pamilya. Ngunya nakapaskuhan. Pirmita pong giromdomon na ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagkamuot na darakang sa tuyang pamilya asin mga amigo bilang pagrumdom sa kapangakian kang sa tong kagurang nang Jesucristo. Maugmang Pasko po sa Indogabos asin matininong na bagong taon. Ang Probinsyano Party List. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Yes, it's Christmas na. Maugmang pagpaabot sa labang saro nin matrangkilong kapaskuhan asin pano nin pag-asang bagong taon. Ano man nakadipisilan sa tuyang inagihan, tatarunta na sarong agyat sa tuyang abilidad, sa tuyang pagtubod, makayat ang lampasan ang anuman na unos, basta yaon ang pagsalig nato sa mahal na Diyos. Magayon, ng Spirit of Christmas isilibrar ta, bilog ng taon, para pirming panoan sa tuyang puso ng pagkamot, asin kaugmahan, para sa katrangkiluhan kan lambang saro, kan lambang pamilya, kan lambang ligas peños, kan lambang Pilipino. Initabi ang sa inyong amigo, Consi Ato Valladolid, kaiba ang sa kuyang pamilya, pinapaabot liwat ng Merry Christmas and a Happy New Year. Pasalamatan tapuan sa muya pang mga sponsors sa Bicol College, Daraga Albay, Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, President, Buklan Food Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Tancholing, Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, Dr. Abder T, CPE and Family, 1104, Pirari Street, Imelda Roses Avenue, Cruzada, Legazpi City, Anyasiano Mall, Hong Enterprises, F. Imperial Street Corner, Terminal Road, Barangay 37, Bitano, Legazpi City, Mr. Jan Hong, Manager and Owner, Bicol Pod Delights, Barangay 37, Bitano, Legazpi City, Honorable Bicol Pod Delight sa Barriada Road, Legazpi City, Miss Tessa Nota Manager, La Roca Miranda Suites in Waway's Restaurant, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City, Miss Lorna Cristobal, Honorable Edsel Glagman, Governor Province of Albay, and Department of Tourism, Regional Center Site, Travis, Legazpi City, Herbie Aguas, Regional Director, Honorable Rolly Rosal, Board Member, 2nd District of Albay, Senador Chis Escudero, Camp Philippine Senate, Manila. Yan po ang samuya ng mga sponsors digdi sa Christmas Activities 2023. Digdi po sa 1FM, asin sa DWRL EM 1080, asin sa Radyo Pilipino. Alright, so balik na ako digdi sa programa. Paki-try to na po na makontak yung pag-asa ko niya na pagkaaga. Ngani po na makuata po ang eksaktong forecast. Si Kabayan nasa Mindanao ali at Visayas and then Mindanao. Kaya po tabi kita nakakasabit man digdi sa ano ba yan? Nakakasabit man kita digdi sa Bicol region. Nagpaparauran. Bakit? Bakit ayaw? Pag-asa si daw, itry ko daw
Ayaw talaga eh. May load na ako eh. May load na ako. Walang pag-asa ang pag-asa. Walang signal yung pag-asa. Wala atang signal sa cellphone. Yan, iguana. Ang cellphone kasi minsan nawawaran signal eh. Ako nga ni